Tikamalankhula ndale tikhoza kumaziona magawo awiri kapena kuti we can look at politics from two different perspectives. Perspective yoyamba tikhoza kumaona ndale ngati mkangano kuti tikangana ine zanga zitheke zawo inali yense zimudere. Or we can look at politics from a cooperation point of view. Kuti tonsefe inde sitikugwirizana koma pali malo ena ache amene zinthu zathu zofuna zathu ndi zofanana ndipo malo amene ajawo tipange strengthen tiyendere limodzi tidzipita kutsogolo. Ndiye funso ndikumati pano pa Nyasa VoiceBox pamene timakambirana nkhani za ndale kanisano ka dziko komanso kusetuluma kwa malamulo kuti ndale zathu za ku Malawi tikufuna ziziyenda bwanji. Tiziyenda ndi ndale zogwebana zolozana zala zothana kapena ndale zofuna kumanga dziko zoyendera limodzi kumapita chitsogolo. Tikhoza kukhala ife a DPP, a UTM, a MCP koma sikuti mu dziko monse muno sipangapezeke malo ena awiri atatu amene tonse tikhoza kugwirizana kuti dziko lathu lidzipita mbali imene. Tikunena izi chifukwa choti lero takubweretserani mawu a Bon Kalindo amene amadzudzula kalankhulidwe kwa akuluakulu ena chipani cha MCP makamaka a Uladi Mussa ku Msonkhano ku Salima. Mukuganiza kwawo a Bon Kalindo akunena kuti kalankhulidwe ka Uladi Mussa si kalankhulidwe kabwino kamene katha kumanga mtundu muno Malawi koma ndi kalankhulidwe kamene kakupangitsa kuti ndale zosankhana mitundu zosankhana mipingo zidzipitirira momwe tidzipanga ndale zogwirizana zopititsa chitukuko cha dziko lino patsogolo. Tite ndikhale limodzi pa Nyasa VoiceBox pamene tikumvera mawu a Bon Kalindo ndipo mwachizolowezi musatithawe mukhale nafe mpaka kumapeto kuti nanunso mukhoza kuyika ndemanga kuti kapena kuti maganizo anu in the comment section below so that you can be part of this conversation. Pothirira ndi programu yanga yoyimirira amalawi kulankhulira amalawi mopanda mantha mosayang'ana nkhope mosayang'ana chigawo mosayang'ana mtundu. Mundiloleso lero pa 12 February 2024 ndikalankhule ndikazukute mopanda mantha mosayang'ana chipani mosayang'ana mtundu. Ine ngati presidenti wa anthu osauka kuno ku Malawi komanso presidenti wa gulu la Malawi First, the people first, kuti ndizapitirira kuwayimirira Malawi ndipo ndizapitirira kulankhula chilungamo. Zili ndiwe chilungamocho uchitenge, zili ndiwe usachitenge, zili ndiwe kukonza chiwembu chofuna kupha ine koma pamene ndizafere inepo ndiye kuti pazavuta kwambiri chifukwa ine sindimaopa wina aliyense, ndimangoopa Mulungu chifukwa dziko lino amalawi akuzunzika kwambiri ndipo sindingalole kuti wina wake akalitenge dziko lingati ndilache kuposa azinzache wonse. Ndi dziko la democracy limene anthu ali ndi ufulu olankhulanso mu dziko lawo. The last man standing ikakhala nkhani imeneyi ya kulankhulira anthu activism kuno ku Malawi. The voice of the voiceless, Bon Kalindo. Msonkhano umene wachitika dzulo ku Salima wa MCP umene sopano a MCP aoneka kuti ayamba sopano kampeni sungangopita ine ngati the DC president wa anthu osauka kuno ku Malawi osalankhulapo kanthu. Zaziwika sopano kunena kuti president Chakwera akumachita pado ni anthu ndi cholinga kuti azikamusapota m'misonkhano yake. Izi zaoneka ku msonkhano wa ku Salima kumene kudapita a minister a national unity komanso local government achimwendo komanso akuluakulu ena amene alowa mu MCP komanso amene ndi a MCP kale. Msonkhano ngati umene ujawo umene unazaza ndi anthu chifukwa chokuti kunabwera mabandi ndi zinyawu. Msonkhano umene ujawo ndi msonkhano umene anayenera kuti awugwiritse ntchito moyenera ndipo ngakhale ma statement amene amalankhulidwa pamenepo anayenera kuti akhale ma statement omanga Malawi.
chifukwa nkhani za regionalism kapena tribalism ndi nkhani zimene zimamanga nthenje kunoko ku Malawi. Ndi chifukwa chake muzaone ngakhale kavotedwe kathu timavota mosatira zigawo osakhala mfundo, chifukwa cha mchitidwe umene wa anthu ena andale amene amalimbikisa nkhani zosankhana mitundu. Ndipo ndikufuna ndinene pano ngati Ministry ya National Unity Local Government mukufuna kuti dziko lino liyende bwino, mukuyenera kuti muzilimbikisa umozi umenenso ndi nsanamira imene President Chakwera akunena, ndipo ndi chifukwa chake anakusankhani inu kuti muzilimbikisa kapena mukhale nduna ya ku ministry imene yoona za mtendere muno m'Malawi. Koma mukaona zimene zachitika pa msonkhano wa dzulo ujawo ndi nkhani zokuti ndi za opposite, nkhani zimene zimalankhulidwa pamene pajapo makamaka zimene analankhula a Uladi Mussa kunena kuti boma la DPP limamanga anthu achisilamu, ndi nkhani zomvesa chisoni zimene zinayenere kuti zituluke mkamwa mwa munthu amene wakhala pandale kwa zaka zambiri komanso muzipani zosiyana-siyana. Nafuna ndi akumbuse a Uladi Mussa kunena kuti iwo kuti akapezeke kundende adapezeka kundende chifukwa chokuti adalakwira malamulo a dziko lino pamene anali iwo nduna yoona za chitetezo za dziko komanso akulamulira nthawi imeneyo ma department ngati ku immigration. Ndipo ndi khoti limene lidawapeza iwowo olakwa, amene adawapeza olakwa si a DPP. Choncho ndikulankhula motumbwa, kulankhula kolakwika kuti munthu wankulu ngati amene ujayo azikanena kunena kuti chipani cha DPP ndi chimene chidawamanga iwo ndipo chimamanga anthu achisilamu okhaokha. Ndikupempheni kuti nthawi zina mukakhala kuti mwakondwa kwambiri mwaona anthu pa misonkhano, zilankhulani ma statement omanga osakhala ma statement opasula. Ndipo akanakhala kuti asogoleri amene anakuyimisaniwo ndinawonso ndi oganiza anayenera kukudulani pompaja osakulolani kuti mupitirize statement imeneyi. Chifukwa tikati national unity tikunena kuti anthu tonse tikhale pamodzi tigwirizane osakhala kumatosana, ndale zotukwanizana, ndale zonyozana, ndale zonenana, ndale zopezerana zifukwa zidatha kalekale mu democracy. Choncho mukamalankhula kunena kuti DPP ndimene ena kumangani inuyo ndipo mukuthokoza boma limene lilachakwera pokumasulani, zikusonyeza kunena kuti mukuthandauza kamena kuuza amalawi kunena kuti President Chakwera akumatulusa anthu ngati inu ndi cholinga kuti yakhale campaigning tool muzikampangira kampeni. Komanso ndinafuna ndikulangizeni inuyo a Uladi Mussa popeza ndinu munthu wankulu kwambiri pandale amene mmachedwa kuti change golo chifukwa chosintha zipani. Ine ndikuona ngati kuima pa msonkhano ndikumalankhula za anthu ena monga amene mwapangira paja kulankhula za Abakiri Muluzi. Ine ndikuona ngati ndizolakwika chifukwa chonena kuti inuyo sinu olankhulira Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi tu anali suspect, ndipo kuchokera nthawi imene anali pa milandu oganiziridwa kuti adalakwisa adatenga ndalama zimene akanena anthuzo. Bakiri Muluzi sanalankhulepo statement ina iliyonse yokhuzana ndi mulandu wace. Paka pafika kunena kuti Bakiri Muluzi milandu yake yathesedwa, kuchokera siku limenenso anathesedwa milandu yace kuzafika pakana lero Bakiri Muluzi so sanalankhulepo china chilichonse. Sopano inu a Uladi Mussa si inu spokesperson wa Bakiri Muluzi, ndipo inu ndi Bakiri Muluzi muli patali kwambiri chifukwa iye adakhalapo president wa dziko amene so akanakhala ndi mphamvu zambiri zolankhulapo pa zochitika zake za moyo wake osakhala kuti inu mumulankhulire. Inu ngati mukufuna ndalama ku MCP mukanangopitirako ndalama osakhala kuti muzilankhula nkhani zimene zingabwerese tension muno m'Malawi. Ndikupempheni inuyo anduna achimwendo, anthu amakupasani ulemu kwambiri, musamalole kumazichita associate ndi anthu osokonekera monga amene apangira ngati a Uladi Mussa kumene kujako ku Salima. Chifukwa apapa zikuonesa kunena kuti zimene amalankhula president wanu ndi zimene anakusankhirani inu kukhala nduna zikusiyana kwambiri.
mumusiye Bakiri Muluzi azipuma. Bakiri Muluzi anali president, anachita litaya, ndipo pano amakhala pa umoyo wache wamtendere ku nyumba kwache. Musatenge nkhani za chipembedzo ndikuphatikiza ndi ndale, zimenezozo ndizolakwika kwambiri. Chifukwa ngakhale muzipani zambirizi, ngakhale chipani cha UDF, chipani cha DPP, chipani cha Ford, muli anthu zipembedzo zosiyana-siyana kuphatikizaponso asilamu. Choncho musatenge nkhani ya chipembedzo ndikuphatikiza ndi ndale, chifukwa zimenezo siku lina zizayambisa nkhondo. Nkhondo tu imayamba ndi chinthu chaching'onong'ono chimene chanenedwa ndi lilime, ndipo lilime ndiloopsa kwambiri likalankhula chinthu. Zimene mukupangazo Uladi Mussa mukufuna mubwerese violence, muzichita incite violence muno Malawi. Anthu muno Malawi akukumana kale ndi mavuto osiyana-siyana, anthu ali ndi njala, anthu ali pa mavuto azandalama, ndiye musabweresereso nkhondo. Ndiye kunali bwino mukanangokhala kundende konkuja, chifukwa anthu mastatement ngati amene Msonkhano anapuma. Ndipo ndale za mtundu umenewu ndi ndale za mbiri yakale, ndale zomafuna kumanena zinthu ncholinga kuti mutamike anthu akutameni kuti mmalankhula. Ife sitingalole ana ngati ife kuti tikalolere Malawi munomo anthu andale ngati inuyo politicians yokuti munatha kale ndiye muzipitirira kumabweresa chisokonezo muno Malawi. Ayi, ngati chipani cha MCP chalola kuti chizisunga anthu ngati inuyo, azikusungani at their own peril. Koma tikufuna tikuwuzeni kunena kuti dziko lino ndi la democracy, ndipo sitingalolere kuti wina ache azisokoneza kapena azibweresa chiopsezo kumaopseza anzache muzina lokuti kuti iyeyo akusapota chipani chimene chili mboma. Zimenezo sitingalolere. Inu munapezedwa ndi akhoti kuti ndinu olakwa, ndipo munakayikidwa kundende. Bakiri Muluzi tusanapite kundende, milandu yache amangomuganizira, ndipo inkapita ku khoti chifukwa chokuti anali suspect. Osakhala kuti Bakiri Muluzi anamangidwa. Bakiri Muluzi sanamangidwe. Choncho musamalankhule ma statement opusa, ma statement okuti mutamidwe ndi anthu anu, ma masters anu. Ndipo this must be condemned in strongest terms. Chifukwa Malawi ndi dziko laka limene lili fragile kale, limene lili pa mavuto kale, malomo kuti muzipempherera mvula ibwere kuno, muzipempha ma statement ngati amenewo, kumepempha president wanuyo kunena kuti asiye kusankha anthu aku assemblies, asiye kumatenga anthu osaziwika bwino kumasiya ku state house. Lero tikunena pano kwati wa mwanache wina wathaso chifukwa chololera anthu kumakasiya ku state house. Angotipangisa manyazi. Zinthu zangati zimene zibwezi pano mukumalankhula inuyo, osakhala kumalankhula zinthu zambwerera zofuna kuti mziko muno mukhale tension. Ife sitingalole zangati zimenezo. Musiye ndale zopusa zangati zimenezi, chifukwa cha ndale zimenezozo ndi ndale zakalekale. Pano pa Malawi akusowa ntchito, monga mmene mwaonera ma interviews ngati akunzimba, ma interviews aku Blantyre, achinyamata akusowa ntchito. Nkhani ngati zimene zibwezi pano mukumazitenga kumamuuza president kunena kuti president taonani anthu akusowa ntchito, tipange bwanji kuti anyamata alembedwe ntchito. Osakhala kumanena zambwerera iyayi, kumanena zinthu zokuti sizingapindulire dziko la Malawi. Ifeyo ana ngati ifeyo ngati ineyo Bon Kalindo the DC, amene ndili president wa anthu osaukawo, siningalole kuti winache azikanena zinthu zopusa muziko lino ncholinga kuti munomo mubwere nkhondo. Ife zimenezo sitingalole. Pakali pano pa anthu ali pa ziphinjo ndi kale. Madera ena tikunena pano mvula kulibe, ngati kuphalombe mvula kulibe. Malomo kuti muyitanise mapemphero mvula kuti mvula ibwere, simukufuna iyayi. Mukunena ma statement okuti basi anthu azikangana. Ino ni nthawi yonena kuti president yo ngatiso ali opemphera akanayitanisa anthu apange mapemphero a mvula. Bola so mvula isakhale yononga, chifukwa je paliso malilime ena okuti mmakhonza kupemphera ndikubweresaso mvula ya Napolo, monga mmene inapangira chaka chatha chija. Anthu ambiri adavutika kwambiri, anthu ambiri anamwalira. Muyitanise mapemphero opempherera mvula, osakhala ophesa anthu, chifukwa olo katundu yonso akabwera othandizayo, monga mmene zinalili za cyclone Fred. Katundu wambiri anachokera ngati maiko aku China.
tikudziwa kuti ambiri mwa iwo anatengedwa katunduyo ali ku State House, ndipo ena mabodyguard akugulisa katundu wa ku China akumalowesa anthu ku State House konko kumakagula anthu. Ifeyo umboni tinawo anthu akumalowa ku State House katundu munaba ainiyo mabodyguard, anthu ogwira ntchito ku State House munaba katundu ali muzinyumba mwanu, ndiye mukumalowesa anthu pageti amene akuzacheza ku nyumba kwanga kwa bodyguard wa amayi akuzacheza ku nyumba kwanga koma mukumakagulisa katundu. Zonsezo tikuziziwa. So ino si nthawi yokuti wina achi azikapanga zachibwana ndikumapanga zache zomafuna kuti azibweresa tension muno m'Malawi. Sitingalole zimenezozo. Ine ngati ine nde sinzalola ndipo ndizayima pa chilungamo. Bon Kalindo, the DC. Amenewo anali mawu a Bon Kalindo kuwunikirapo kuti ndale zathu kuno ku Malawi tikuziyendetsa bwanji, kuti kupanga ndale zomanga dziko kapena tikupanga ndale zosankhana mitundu zoloza dzala kuti ena ake m'Malawi muno adzioneka oyipa ndipo ife tikhale abwino. Ndemutiuza ndinu in the comment section below maganizo anu kuti ndale zimene zikuyendera ku Malawi kuno mugwirizana ndi mmene analysis imene apanga a Bon Kalindo kapena mukutsutsana nawo. Tiuzeni in the comment section below. Koma chonde tikhale anthu aulemu chifukwa choti kuno ndi ku Malawi tonse ndife anthu anzeru ndipo aliyense ali ndi kuthekera kopanga contribute to the development of politics, good governance and the rule of law here in Malawi. Thank you for tuning into Nyasa VoiceBox, and we shall see you on the next one.